Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Oh moya moya, oh moya o latela lentswe mo moya. Momamedi ke kopa o etsa thapelo seng hona. Me ha ke etsa thapelo ena o seng hona. Ke kopa o hla botjhabela bo hare ba Afrika. Ke boela hape ke hlae mane mpeng. Ke hlae Israele, ke hlae Iran, ke boele ke tshele ke Amerika. Modimo ke kopa o theole moya wa hao. Ho rene kgotso botjhabela bona bo hare. Modimo ke a o kopa o seng hona. Ntwa e lwana mane botjhabela bo hare la ile hole le rona Afrika Borwa. Empa e haufi le dipokotho tsa rona. Ntwa ene e kupa Modimo mane botjhabela bo hare. Ene mo choporong. O tsamaisang oli moho le dijo. Mo choporona o hole le rona empa o haufi le mpa tsa rona. Mafura a phahame, manyolo a phahame, tseo re di sebedisang di phahame hona jwale. Re a kopa ntate, re kopa wena, re kopa kgotso. Ako theoleng Eloi la hao la kgotso, le bue le baetapele. Theolang Eloi la hao la kgotso, le kene pelong tsa bona. Ke be le kope Modimo ka ntwa e bohloko e ntseng e lwana ka mane ka Sudan. Ha e sa le qala ho lwana ho tloha ka 1955. Le kajeno morena ntse ikupa. O betwa bana ba bolawa ka sehloho, basadi a ke sa bua. Ke a o kopa ntate. Ako kene Sudan, kene pelong ya moetapele mong le mong ya phelang Sudan. Ke bele hape Modimo ko kope ka mahlomola Haiti mo phelang rona batho ba batsho. Ke mahlomola bohloko le hona teng ke dipolano, ke dipeto, tlhekefetso ya bana. Ke a o kopa Jehova ako kene le Haiti, o ko bue le baetapele, o kene Haiti, o bue le bohle ba ka kgonang ho thusa Haiti mo ntwa e le bophelo. O kope Jehova o re thuse hape le Afrika Borwa. Dipolano tse leng ka mane ka Kapa
bophirimela o ya swabisa ebile o utlwisa bohloko o re be phoofolo e bopilweng ka setshwantsho sa hao ke yona e bolayang. Ke bele ke kene metseng le metsaneng moo re phelang. Ke kene lapeng la hao, ke kene ka tlung. Le ho wena momamedi ke kopa hore Modimo a theolele ngeloi la khotso, a theolele ngeloi la bophelo, le phedise lelapa la hao, a theolele ngeloi la bophelo, le phedise sebaka seo phelang ho sona, a theolele ngeloi la bophelo, le kene pelong ya hao, le kene moyeng wa hao, le kene maikutlong a hao. Dumela. A kontumelle ke tswele pele ka taba ya morui. Ha monneno wa bakamela ntsa tsamaya tlasa ntswe la ka, bapala tlasa ntswe la ka jwang. Ya ba morui o bua le moradi wa hae, empa mahlo a bona a shebile haholo ngwaneng thapelong ya ngwana. A re ke rata mofuthu, ngwana a re ke rata mofuthu wa lelapa lena, ke rata mofuthu wa rrangwane, mofuthu wa re fileng ona lelapeng lena. E ne le thapelo ya hae eo a e rapelang ka nako tsohle pele a ija. A re mofuthu wa dijo ke wa mantsiboya le a ke tsoha hoseng. A re hoseng ke ja dijo tse futhumetseng ha ke robala, ke robala ka dijo tse futhumetseng. Le ha ke tsoha di futhumetse. A re ke a o leboha Modimo le ka mofuthu wa lelapa lena, ke a o leboha le ka o tshepahala ha rrangwane, ka moo rrangwane a tshepahalang ka teng. Ke leboha le ka moo lelapa lena le tshepahalang ka teng ho rona, ho rona, ho rona, ho rona. Momamedi ho tshepahala ho qala ka nnete. Ha ntso e bapalla fatshe bakamela o e bapala, re ke re bue ka ntho e kgolo e re hlotseng batho ba bangata, e re hlotseng, e qhadileng batho ba bangata, e entseng hore kajeno malapa a ske a thaba, ntho e entseng hore kajeno batho ba ratanang, batho ba jolang ba ske ba utlwana, batho ba jolang ba qetelle ba se ba bile ba hlabana le ka dithipa. Ho tshepahala, mamela he, ho tshepahala ho qala ka nnete ebile o qetele ka nnete. Ho tshepahala ho qala ka nnete mme ho qetela ka nnete. Ke ho tshepahala ho tshepahala, leeto la ho tshepahala le qala ka nnete le be le qetelle ka yona nnete eo. E raole tjena momamedi ke lateng tate moruti Lefu Maine, ke metsotso e mmedi le sekoto pele ho hora ya 10. E re ke kene ka phaputsing ya hae e kgolo ya kgaso. O tshepahala o qala ka nnete o qetela ka nnete. Ha o tshepahala o dula o tshepahetse,
ha o tshepahala o dula o tshepahetse mo o tshepahala o shwileng lerato le shwile o tshepahala o bebofatsa puisano wa bona momamedi ha le tshepana ebile o tshepahala ka tlung ha o lapeng communication e ba bonolo hobane le a tshepana ha ona abang a halefang ha ona ya kwatang kana go ho buang ditaba ha ona ya halefang ha ona ya kharumanye mo kana go le buang go jotsa nnete ngwaneso mokgahleleng ona wa boraro wa ditaba tsa rona ka jeno mo ngwana enwa ya phelang lelapeng la morui a buang ka mofuthu le o tshepahala o tshepala o tlisa mofuthu bophelong ba mang kapa mang moruti maine ngwana Chief Mofokeng e motle dumela o seng hona Ntate Motau dumela Mofokeng ke a tshepa ke hlakile haholo ho wena o hlakile ka tsela e tshosa Ntate Motau e re le nna ke nyolohe ka lenaneong le leholo la setjhaba palentse le yona e tswelang pele ngwana enwa ntateno mora wa ntateno abuti wa ntateno bana ba abuti wa hae me ntate Motaung jalo ka kile ka supa bekeng e fitileng taba tsa lelapa lena di ntse di hola bekeng e fitileng re tshwere Teboho haleluya ngwana enwa kapa bana ba seng ba hlokometswe ke rangwane wa bona amen monna ya tsebang tlhokomelo ntate ya tsebang boikarabello yena ha se rangwane fela ke monna a tlohelang dintho tse ding a eme sekgeong oh yes a ema sekgeong hore bana ba ngwana ba bao e leng bana ba hae le yena ba tletse ba fumana bophelo ntate Motaung ne ke re ke ske ka menahana le mehlala haholo taba e re leng ho yona re ntse re le thapelo oh yeah hoba ngwana yena re mo utlwile ha rapela bekeng e fitileng a re ke a leboha Modimo ke leboha dijo tse futhumetseng ha ona mohlankileng ka fumana dintho tse sa futhumalang Modimo ke jang se motsheare mantsiboya dijo tse futhumetse Modimo ke a leboha ntate Motaung thapelo ya ngwana enwa ha ona mo ena le ditletlebo teng mohloma moruti maine re tshwanetse re ithute ore thapelo ya rona e hloke ditletlebo empa thapelo ya rona e be le Teboho le diqelo tseo re di kopang ho Modimo ngwanena ha ona moo a tletlebante mo re yang teng ke mona ntate Motaung haleluya amen ngwana ena hore ke a ja ke thola dijo tse futhumetseng diaparo tse futhumetseng haleluya amen lehae le futhumetseng amen ntate Motaung taba ya ho futhumala ya ngwana enwa ena le mekgahlelo e meraro mokgahlelo wa pele ke taba ya dijo tse futhumetseng mokgahlelo wa bobedi ke diaparo tse futhumetseng mokgahlelo wa boraro ngwanena o bua ka lehae le futhumetseng ntate Motaung o futhumala hona ho kopana le taba e re tla ya ho yona ya ho tshepahala ngwanena o tena a futhumala tjena hoba motho a phelang ka tlung ya o e leng hlooho ya lelapa o a tshepahala kakata
tlung ya fanang ka motjha o a tshepahala ntate ya ba o tlang a ba etelletseng pele o tshepahala direction ya bophelo ntate eno ya e leng rangwana hae o tshepahala dipolelo tsa hae ntate Motaung re phela tshiung e mpe ya motho a ka buang hona a etsa ho fapane le ntho a e buileng empa rangwana wa tshepahala momamedi rangwane wa tshepahala rangwane wa tshepahala empa mo ke batlang re qale teng ke mona ha re hona le ntho rangwane ya e tsebang hona le ntho rangwane ya phelang ka yona ntate Motaung Matheba epistolong ya Jakobo a koye ho yona kgaolo ke ya bobedi temana ke 15 ka lebaka la lebelo la lenaneo lena ke kopa ke ba le ntate Motaung e re ha ngwana ba lona kapo kgaitsedi ya lona ba hlobotse mme ba hloka dijo ka letsatsi le mme emong a re mme emong ho lona a re ho bona e yanka khotso le futhumane le khore athe ha le ya ka la bana ya tse ba tlwang ke mmele ya bona ho thusaina ntate Motaung Jakobo ha ngola ha ngwaneno a hloka kgaitsedi ya hao a hloka o ntsha polelo molomong wa hao hore e yanka khotso le futhumane le khore athe wa bana ya letho o re na o thusaing temana 17 e re ka mokgwa o jwalo le yona tumelo ba sena mesebetsi e tshwelletse haleluya ntate Motaung rangwane amen o tseba temana ena ya Jakobo kgaolo ke ya bobedi momamedi kile ka utlwa bekeng e fitileng a re o tswa Limpopo Polokwane ha e utlwe re bua ka buka ya James chapter 2 ntate Motaung ho tloha versing ya 15 ho ya temaneng ya 17 Jakobo re e ka re ha ngwaneno a hloka kgaitsedi hao a hloka e ba hore ho bona o ntsha polelo e yanka khotso le futhumane le khore empa o sa ba fa letho rangwane ya re ke tlang ho etsa eno nna ya hore ke bue fela empa ke ntate a nang le diketso ntho e ke e buang ke supporta ka diketso yena ye Jakobo a e buang a re tumelo e senang mesebetsi e hlile e shwele ntate Motaung ke kopa re shebe ngwana enwa o fumana dijo tse futhumetseng empa molomong wa rangwane hape o khora dipolelo tse futhumetseng na mohlan rangwane a buang a hofola ha ona mohlan rangwane a ka dikobiso ha ona mohlan rangwane mantswe a hae a hlapa ha ona mohlan rangwane a buang ka tata bona hampe ho bona ha ona mohlan rangwane a etsang kapa a buang se sa ke ntate Motaung enwa o leboha mofuthu wa dijo haleluya empa le mofuthu wa dipolelo ha ona ntho e monate jwalo ka eo ya hore o phele le motho a buang e re ha qeta o bua a etse ntho eo a e buileng rangwane ha ona lebaka la hore a ipate ka morao ho mabaka a senang mokokotlo kapa tsona di-excuse rangwane ngwanena o futhumetse ntate Motaung ya boraro ke ena o futhumaditswe ke lehae leo a leng ho lona lehae le tshetlamisitswe ka nnete lehae le ruletswe ka nnete monyako wa lehae ke lerato leo kekeng wa le fetola ngwana ena o re ntate Motaung ke a leboha lehae le mofuthu ntate Motaung hopola o re dintho tse etswang ho ngwana ena momamedi ha re ska ba ra e lebala hlophisa dieta tsena tseo re di rwalang mantsiboya kapa hoseng futhumaditse a di behe moo o re rangwane ha kenya maoto a kotule ntho eo a ntseng a e jala haleluya bana ba tseba mofuthu ba re le ha re sena letho
empa re ka busetsa ka diketso tsa rona. Ntate Motaung, letsatsi le leng le le leng bana le mesebetsi e metle hobane ba se ba thusa rangwane wa bona. Ntate Motaung, a ke re kokote diprofenseng tse robong Mosiela Lesotho ha wena o ya kwana nna ke tla ya Botswana, Mozambique, ke tla kena le Zambia, re nyelohele hodimonyana bo Nigeria, re tla khutla serele mane bo Uganda. Ke karame re kokote hore na ebe mesebetsi ya bana ba rona e tshwana le lerato le re ba fatlo. Hallelujah. Ke ba busetsa ho rona ka tsela eo re ba etsang ka yona. Ke bua ka lerato mona, ha ke bue ka ntate ya sa tshepahaleng, ha ke bue ka ntate ai a phelang kwana bana, ha ke bue ka taba, ke bua ka ntate ya tshepahaleng. A ko e tshware hanyane moramaine re tloa mabenkeleng, e tshware Mofokeng, e tshware ngwana Chief, e tshware ngwana Chief. Ke a utlwa o so le mobe wa baba. Lesedi FM ke molelo. Moramaine kakata tsama le bona. Ntate Motaung, ngwana eno o tseba mofuthu. Wa bona mofuthu o etsa jwang? O ama le tsela eo shebang dintho ka yona. Ha ne le ngwana mo a ka ba bua ka ho se be teng ha mamang, mme ke bua ka tlhompho ba ha o le haholo. Empa ka baka la mofuthu o a o fumaneng o emeng setleong, ngwana ena ha bua o bua ka thapelo e nang le matla. Ngwana ena wa leboha, o tletse teboho. Mo re yang teng momamedi ke shebile nako, eba ha rapela hore Modimo ke leboha botshepehi, ke leboha ho tshepahala ha rangwane. Ha se mantswe a re ka ra tlodisa mahlo, ha se mantswe a re ka dumelang a fete ditsebeng tsa rona. Ntate Motaung, ngwanena o leboha ho tshepahala. Modimo ke a leboha hore rangwane o a tshepahala. Rangwane try buang wa yetsa rangwane o ema hantle pela rona. Ntate Motaung, ngwana ena o leboha tjena e le hore o bone diketso tsa rangwane. Ntate Motaung, jwale ke kena tabeng eo no bua ka yona. Oh yes, oh yeah. Tshepahala. O tshepa. Ntate Motaung, re lata tjhaba se hole. Tjhaba se hole. O tshepahala. Oh, tshepahala. Tshepahala. Oh, maine man. O bona o tshepahala na o jwang? Ntate Motaung, ho hlola dibaeng tsohle tsa bophelo. Ngwana hore Modimo ke leboha rangwane ka hore rangwane wa tshepahala. Ntate Motaung, pele o tshepahala ho ba teng. Ya moruti wa. Ala ho wena pele o tshepahala batho. Tshwanetse o tshepahalle wena pele. Sa tshepahalle o dula o pretend I ka re wa tshepahala empa o tshepahala. Yes. Tshwanetse o tshepahalle wena pele. Tshepahalle polelo ya hao, o tshepahalle ditshepiso tsa hao, o tshepahalle mehato ya hao. Rangwane o tshepahalle dintho tseo. Kakat. Ke le ka mo bua ke ena Ntate Motaung. Kakat. Hore ha o ke wa itshepahalle, o tla tshepahala batho ba bang. Bana tshwanetse o tshepahalle wena pele. O tshepahala wena o dula o na le ditsela tsa hao tse o lekang ho etsa ekare wa tshepahala. Ntate Motaung, ke kopa re botse molomo wa Jehova leqhepe ke 830 a nang le metso e 835. Re dutse evangeleng ya Luka chapter 16 verse 10. Ho na le mantswe ao ke kwang re ilo a lata teng. Momamedi ngwana ena o leboha ho tshepahala. Rangwane Modimo ke leboha rangwane ka ho tshepahala ha hae. Rangwane dintho ha di bua di a etsahala. Rangwane ha re hona ntho ya o eba jwalo. Ntate Motaung, ha o sone ho yona ba Bibele re 835. Kgaolo ke 16. A re kgaolo ke 16.
ha 8:35 16 molao le bo prophet molao le ba profeta di ile tsa tia o fihlela ho Johanne me ha isa le mohlang o mmuso modimo o a bolelwa mme mon le mong o kena ka matla. Ntate Motaung ke kopa go sheba temana ya 10 hape o kenye dibrele tsa hao tse kgolo tsa lesedi kgaolo ke 16 efangeli ke Luka temana ke ya lekgolo o temana ke ya 10 ke kopa tshwarelo moruti wa ka e re ke temaneng ena ya le ya leng khabane ho tse nyenyane le ho tse kgolo o tla ba khabane mme ya sa lokang ho tse nyenyane a ke a loka le ho tse kgolo. Ntate Motaung ya pele Rangwane o tshepahalletse tsenyane o tshepahalletse bana ba ngwana ba santsane ba le banyane o tshepahalletse ntho tse nyane tse kgolo hona jwale bana ke hona ba tla ya di-university-ing bana ke hona ditlhoko tsa bona di tla bangata empa re bona Rangwane a tshepahalletse dintho tse nyane e le mo re fokolang mo re khothometsehang mo re wanteng Rangwane o tshepahalletse bana ntate Motaung dilemong tsa bona tse lenyane o santsane o tla dilemo tse kgolo tse o ke tsebang Rangwane ha ka ba tshepa ntate Motaung a re ke re shebe haeba Rangwane a ka hloleha mona ke lebese la hoseng le boroko o tla etsa jwang jwale ka dijo ngwaneno ha sa le university re bona Rangwane a tshepahala jwale lentswe la modimo le re temaneng ya 10 ya leng kgabane tse nyenyane le tse kgolo o tla ba kgabane mo mamedi re ke ba le lentswe lena la modimo hape ya leng kgabane ho tse nyenyane ntate Motaung lo tse kgolo o tla ba kgabane ntate Motaung mme ya sa lokang ho tse nyenyane a ke a loka le ho tse kgolo. Ntate Motaung forget it lebala o sa tshepahalletse tse nyane go go santsane o hloleha o tshepahalla sena se senyane tse nyane wa bo re ha o so ka o tshepahalla dikete tse 10 re maine la dikete ka le tshepahalla o buile ntho engwe e kgolo ka tsele makatsang moruti maine wa re ha motho a hloleha o tshepahalla o fa bana borotho le lebese fela borotho fela jwale steak sona o tla tshepahala jwang ka steak sa mantsibuya o tla tshepahala jwang motho enwa o hloleha lebeseng o fihla jwang ho di-lamb chops soka ya wena hloleha borothong o fihla jwang ho di-rib ai wena maine o hloleha lebese mona bana le ditlhoko mohlomong modimo sena ka jeno o bua le rona hore re ke re shebena re tshepahalla tse nyane ntate Motaung ke kopa o ntshwarele boemong bona hoba ke utlwa lentswe la modimo le nkgothometsa ka tsela e kgethehileng le re na ehlile re a tshepahala na re tshepahalla dintho tse nyane ntate Motaung re na le ho komakomela dintho tse kgolo athe o bua nnete re a hloleha dinthong tse nyane re tshwanetse ke re shebe hore na e ba re eme hantle dinthong tse nyane ntate Motaung mathela leqepeng la 916 re epistolong ya pele ya Paulus ho ba Korinte chapter 4 verse 2 ke mo re emang mo mamedi re tshwanetse re tshepahalle dinthong tse nyane re se re tshepahetse dinthong tse nyane jale re tseba o tshepahalla dintho tse kgolo e ba Paulus wa mantswe yana kgaolong ya bone ntate Motaung temaneng ya bobedi mo mamedi jwale ke kgaolong ya bone me ke temaneng ya bobedi e fela se batlwang ho diabi ke o ba se seng le se seng ntate Motaung se fumanwe e le se tshepahang kore se tshepahalang se tshepehang ntate Motaung ke se batlwang ho diabi ya
o re ntho engwe le engwe re e fumanang ho wena re fumane se tshepahalang. Ha, my Ha re ska ra fumana dintho tse sa tshepahaleng. Ntate Motaung ha e sebetse jwalo hore mahlong a rona e ka ka wa tshepahala. Empa ha ke potetse maine ha o tshepahale. Re tshwanetse Ntate Motaung re tshepahale dinthong tsohle ho na le monna e re tlotla ya ho yena o tlo bona hore na o hloka ho tshepahala ho ile ha ba jwang. Ntate Motaung mona Paulus ha maine poka ke kopa o tshware hanyane fela mabenkele ke yana. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ngommamedi ha o sa tshepahalle ke re lebese le half lofo ya half lofo filete yona o tla e tshepahalla jwang. Moramaine o butsitsa re ha o sa tshepahalle ke re lebese lena la di lamb chops tsona o tla di tshepahalla jwang. Fish and cake yona o tla e tshepahalla. O hloleha fela hore o tshepahalle pint ya lebese fela. Maine tswela pele. Ntate Motaung Ai, mai- thata jwale. Ai, Di file. ai bo. Nna ke bua ka di lights tsa borotho bua ka di file. Ai we. Ah, Hore ha o keke wa tshepahalla. Di lights tsena tse ka hara plastic ya borotho. au ma. Ha o keke wa tshepahala o tso. Eh, O tlo tshepahala jwang? Ntate Motaung tsena se re buang ka tsona mo mamedi modimo mpa a batla re ke re itekole o se gore na ihlile re a tshepahala. Amen. Na ihlile re eme hantle. Pela modimo na re tshepahala bana ba rona. Ah, Ona le monna re yang ho yena Bebele ha ya re jetsa bitso la. ha re ntate. Le kepe ke 310 310. 310 Momamedi 310. Okay, re a ho yena moruti mai. Ka ya pele ya marena First Kings. Khaolo ke le shomele na le metso meraro. Moruti Ntate Motaung e re qale temaneng ya pele. Yaba. Yaba. Monna e mong wa modimo o tloa Juda ka taelo ya Jehova a tla Bethele. Jeroboame a ntse a eme phela a letare a tjhesa dibano. Ntate Motaung mona Bebele e patile le ditso temaneng ena ha re motsebi. Ei, Re tseba monna e mong wa modimo. Ntate Motaung ha re tsebe hore na kgolo ya hae e jwang. eke. Empa re kopana le monna ena wa modimo. Ka taelo ya Jehova a tla Bethele. Hallelujah. Morena Jeroboame a ntse a eme phela a letare ke yona ntho eo ke e tsebang hore yenwa ke monna wa modimo. Yenwa o phela ka taelo tsa modimo. Yenwa Ntate Motaung. Jwale monna yena wa modimo Ei. ka taelo ya modimo. Sheba temana ya bosupa. Momamedi ke temaneng ya bosupa. Temaneng ya bosupa ya ba morena o re ho monna wa modimo a re le wena hae o je dijonyana mekonet e bo engwe. Monna wa modimo a re ho morena Ei, le ha o ka nkarolela ntlo ya hao ka lehare eke. nkeke ka ya le wena Ha, le ha ile o ja bohobe le ho nwa le metsi ho nwa metsi. bakeng sena. Re bala temana ya borobong le bakana ke lefeng. Hobane Ntate Motaung hobane ke laetswe jwalo ke lentswe la Jehova ha thwe Ntate Motaung o seke wa ja bohobe, o seke wa nwa metsi, mme o seke wa khutla ka tsela eo o ileng ka yona. yaba o ikela ka tsela ya a phethisa taelo. Ntate Motaung taelo ke hore a ska ba ja ska ba nwa motseng oo. Ei. Ska ba na le ntho a e tshwarang jwale o tshwanetse a tshepahalle tseleng. Tshwanetse a phele ka lentswe leo. Ntate Motaung moo a kenang teng o bolella morena Jeroboame hore nkeke ka jale ha o ka nkarolela ntlo ya hao ka lehare ha ke batle bane modimo o laetse temana ya leshome le na le motso le mong ere
moprofeta e mongwe wa leqheku alala moprofeta e mongwe wa leqheku o ne a ile Bethele morahae a tla a mo phetela tsohle tse hlahileng tseo monna wa modimo a di entseng Bethele tsatsing leo le mantswe ao a bolelletseng morena bara ba hae ba phetela ntata bona. ntate Motau ntlola o ye temane bara ba hae ba mo jwetsa tlola o ye temaneng ya 18 Mommamedi ke kopa o ya temaneng ya 18 ha ke fihla temaneng ya 18 ya ba eo o re le nna ke moprofeta jwalo ka wena lengeloi le mpolelletse taelo ya Jehova la re mo kgutlise a ye hahao a je bohobe a nwe metsi a the o ne a mo thetsa. ntate Motau modimo o itse a ska ba kena a ska ba ha kena a ska ba aja a ska ba nwa metsi jwale ho tla e mong Maine re ke moprofeta empa qetellong re thola hore ke moprofeta wa leshano Maine ai bua kwano moruti Maine jwale ho hlaha moprofeta ye mong empa mona bebele re o ne a mo thetsa re tla bua ka yona tsatsi le leng o tshwere taelo empa hona le lentswe le mo thetsang modimo buile le yena empa hona le voice ye nngwe e bua le yena moruti Maine ema hantle re ka ra tshepahala ntate Motau ntho e nhlolang ke temana ya 19 re ebile moo a kgutlang le yena a ja bohobe a nwa metsi. ke tloetsa statement se tlang ho tshosa bophelo ba hao kaofela momamedi le nna tse yang tshosa se tla tshosa ntate Motau ho sa tshepahale ho na le kotsi wena Hallelujah. le ha o ka bonahala ka nako e ka o hlaha hantle monna yena wa moprofeta taelo itse a ska batla empa temaneng ya 19 re kopana le yena aja Maine temana ya 24 ba se bua mansana re a qeta re ya temaneng ya 24 eo a tloa ntate Motau a kgahlana le tau tseleng ntate Motau ya mmolaya ntate Motau setopo sa hae sa namalla tseleng ntate Motau esele ye mepela sona ntate Motau le yona tau ya ema pela setopo ntate Motau ha se tlwaelo kapa bophelo ba tau bona ke kopa re sheba ntsa le esele he banna empa ka baka la o se tshepahale ha hae tau ha ina taba le esele na le taba le yena ha Maine se makatsang ke sena ke hore ka baka la o sa tshepahale le tau ha ina appetite ya setopo sa hae man setopo sa hae se hlola tau e ke tsebang e a harola hae bapale empa ho sa tshepahale ha hae ha etsa hore le phoka la hae le hlole tau ya re ha ke na ja ntho e sa tshepahale Maine butle man Antonia sa tshepahale butle Maine ha ke batle hore ke be ke latswe ntho e sa tshepahale ntate Motau ha ke tsebe ha e ka ba wa nkutlwana ne o la makgo kakad bona o sa tshepahale na ho jwang o se tshepahale ho etsa hore ntate Motau tau e re ha ke batle le ho latswa momamedi mohlomong seng ha ka jeno re tshwane le tau ena re ha re na latswa ntho e sa tshepahaleng ha re na ho ja ntho e sa tshepahaleng ha re na dumella ntho e sa tshepahaleng e kene ho rona re a hana ka ntho e sa tshepahaleng ha re dumelle bophelong ba rona ntate ka lebitso la morena Jesu hore ha o etse re tlo utlwa pale ena hape tau ke ena eng ha e je monna tate re a tseba ya retsa o sa tshepahale o tlisa le phoka le fosahetseng o sa tshepahale ho etsa hore modimo wa ka le batho ba bang ba o re nahanang ba re hloile ha ba re rate ba emeletse thoko ke ka baka la le phoka la o sa tshepahale Maine tate o sa tshepahale nako tse dingwe o etsa re be re toloke batho ba bang e le bona ba babe ate bang ba ba kgutliswa ke le phoka la o sa tshepahale ntate tlung ena ha o bona dintwa di lekana ke ka baka la le phoka la o sa tshepahale ntate re lwana ena ye mongwe ya kwana ke bua nnete ntate hore ke ka lebaka la o sa tshepahale re thuse ka jeno hore re itshepahale re tshepahale ba bang re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste
moruti Maine seo modimo o fileng sona ha se dule se le jwalo ke a leboa Mofokeng ha re fe modimo sebaka a etse mosebetsi mo mamedi ke mo re fellang teng ka jeno le ntate moruti Maine o se tshepahale ha etsa lore tau e seke ya moja tau ya khawana le yena tau ya mosheba fela ya khawana le yena ya renwa wankga le phoka la hae ke o se tshepahale esele ya yema ya moshebela re ha o monna re ne re tsama leeto le monate ya kana a the ha o tshepahale ya ba o rapalletse hona teng mono tau e moshebile ha batho ba feta ba re tau e ja mothenwa tau ya hana e re le phoka la hae a tshepahale o ka le reka lenaneo lena wa iphumanela lona le reke momamedi ke lenaneo la hao o be le lona khotso ha ke le boele Mike bakamela ka jeno modimo o etse hantle letsatsi le letsatsi ke sa lebale le moshaneso moshimane wa Hambe